Na ĩndĩ tũisyokea maũvoo makonetye kĩkw'ũ kya Mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Mwai Kibaki, nĩ kana mũtũtia Mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Mwai Kibaki akalilikanawa kwa maũndũ kĩvathũkany'o ala ũneekie vaa nthĩ ya Kenya na makita ngoo ya mwene nthĩ kwĩvo kũkĩlya ũkwati, katiba keũ, katĩ wa maũndũ angĩ. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya livoti yĩ mwanya ĩũlũ wa thayũ wa mũtũtia Mwai Kibaki. Mũtũtia President ũthyũmũĩe wĩa Emilio Stanley Mwai Kibaki nĩ ũmwe katĩ wa ateti na atongoi ala maathũkũma myaka mingĩ vyũ ta ayumbe. Aithyũmũĩa ũtongoi ta mũsumbĩ mwakanĩ wa 2013, aminũkĩlĩilye thayũ wa myaka 50 ta mũyumbe, ailika ya mbee mwakanĩ wa 1963 ta mũyumbe wa Donholm, oyu ĩĩtwa Makandara, na auma e mũyumbe wa Othaya kũya Nyeri. Kibaki na ũla wasyaiwe matukũ 15 ma mwei wa 11 mwakanĩ wa 1931, alikile ũthũkũminĩ wa myanya mĩnene ya silikalĩ ta minista ungu wa silikalĩ ya president wa mbee mũtũtia Mzee Jomo Kenyatta, na ĩtina ungu wa ya mũtũtia Daniel Toroitich arap Moi kwambĩĩa mwaka wa 1969 kũvikĩa mwakanĩ wa 1991, mĩvĩanĩ ya kĩnandũ, maũndũ ma nthĩnĩ, na ũima wa mwene nthĩ. Makofi, tuongeze. Kibaki nthĩnĩ wa historia ya ũteti eetisye kĩvĩla kya ũsumbĩ mavinda elĩ oka na kũvalũka ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 1992 na ũnyuvaninĩ wa 1997. Savalĩ ii syonthe aisindwa nĩ President ũthyũmũĩe wĩa mũtũtia Daniel Toroitich arap Moi. Mbee wa kũsinda ũsumbĩ wa mwaka wa 2002, Kibaki kwa myaka 9 kuma mwakanĩ wa 1978 kũvikĩa mwaka wa 1988 aĩ mũnini wa President wa kana wa nthĩ ĩĩ. Savalĩ ĩĩ e ungu wa President Daniel Toroitich arap Moi silikalĩnĩ ya KANU. Kwa hivyo, wakati wowote utakapofika, tutasema, "Moi, wewe unaweza kwenda Kabarak, sisi tutakaa hapa mpaka tumalize katika kupitisha sheria hiyo." Hiyo tufanye hivyo. Nĩ ĩtina wa kũtata mala elĩ, ya katatũ ungu wa silikalĩ ya NARC nĩwasindie avinzani make onthe, o ũndũ ũmwe na mũteti wa KANU ĩvindanĩ yĩu, President Uhuru Kenyatta, na kũtw'ĩka President wa katatũ wa nthĩ ĩĩ ena ũkũũ wa myaka 71. Nitailinda na kuitetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu, nisaidie. Mwakanĩ wa 2005, silikalĩ ya NARC nĩyesie kwaanĩka kumana na mĩthyũmũo ya ũteti wa kũalyũla katiba, na mũtĩa ũũ waendeea kũka kũvikĩa savalĩ yake ya kũmantha ũtongoi ta mũno wa kelĩ ta president. Mimi, Mwai Kibaki, naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais kwa Jamhuri ya Kenya. Vala ona ĩtina wa kũsinda ũnyuvaninĩ ũsu na kũĩthya kĩthitũ, nthĩ yeeyĩthĩile thĩnanĩ mũnene wa ithokoo sya ĩtina wa ũnyuvani mũnene. Kibaki ĩtina nĩwesie kũmwosa na kũthũkũma myaka 5 na Kalonzo wa Musyoka tawe mũnini wake ungu wa silikalĩ ya ngwatanĩo, nake Raila Odinga atw'ĩka minista mũnene. Na amina ta mwaka wa kelĩ nĩwanengeleanilye ũtongoi kwa President Uhuru Kenyatta na silikalĩ ya Jubilee, ĩtina wa kwĩthĩwa yasindie ũnyuvani wa mwaka wa 2013. Ũsumbĩ wa President mũtũtia Mwai Kibaki ũkalilikanawa kwa kũete kĩsomo kya mana kwa sukulu sya mũsingi mwakanĩ wa 2003, o ũndũ ũmwe na kũete walany'o wa ũany'o wa maendeeo wa Vision 2030, ũla ũsyaĩte mĩlatĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba ta Konza City na Silanga wa Thwake, kũkĩlya na kwaĩlya ũkwati wa nthĩ, o ũndũ ũmwe na kĩnene vyũ kũete katiba keũ ka mwaka wa 2010. Mũtũtia Kibaki asyaiwe ũtũinĩ wa Thuguri kũya Othaya nĩ kaũntinĩ ya Nyeri. Asomea sukulu mwana wa Mang'u na ĩtina kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Makerere University kũya Uganda kũsomea maũndũ ma ũkwati. Mũka wake nĩ mũtũtia Lucy Kibaki na atia syana inya, Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, David Kagia, o ũndũ ũmwe na Tony Githinji. Kavindanĩ kake e president, akalilikanawa kwa kwĩthĩwa ekalaa e mũtanu na wa mathekany'a kauta. Hata gari yangu naona inatoroka yeye bure. Mwambie arudi nyuma. Ni pumbafu kabisa. If you just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. Now, I think you are just, anyway, let me not say that. Kibaki ena ũkũũ wa myaka 90. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntinĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.